Que tal, como estades? Por primeira vez o Congreso rendeu homenaxe aos últimos fusilados do franquismo. Trátase de dous membros de ETA e tres dos FRAP asasinados o 27 de setembro do ano 1975. Dos cinco, dous eran galegos, José Luis Sánchez Bravo Solla e Xosé Humberto Baena Alonso. Un pelotón de fusilamento acabou coas súas vidas cando contaban 21 e 24 anos. O ditador deu orde de executalos desoindo o clamor social nas rúas e a presión da comunidade internacional. 54 días antes de expirar na súa cama, Franco optou por morrer matando. Yo lo vi el día anterior del fusilamiento. Vi todos los disparates que le hicieron. Una cosa tremenda. Y no se han juzgado a esa gente que lo torturó todavía. Echo en falta eso. Y mi padre le dijo a mi hermano que si supiese que él era culpable, que se sentiría más confortado, por así decirlo, porque sabía que se estaba haciendo justicia. Y mi hermano le dijo: papá, siento no poderte darte ese consuelo, pero es que yo no lo hice. As familias de Baena e Sánchez Bravo levan décadas asegurando que son inocentes. Afirman que as súas declaracións inculpatorias foron arrincadas mediante torturas e que os seus xuizos foron unha pantomima. O goberno declarou nulas ambas as sentenzas ao abeiro da Lei de Memoria Democrática e agora o Congreso celebra este acto de reparación do que, por certo, se desmarcaron tanto o PP como Vox. Hoxe, na Ferida Aberta no 36, conversamos con Flor Baena e Vitoria Sánchez Bravo Solla, as irmás dos dous militantes dos FRAP fusilados nos últimos coletazos do franquismo. Yo no me siento totalmente reparada, pero sí agradecida, pero no es suficiente. Yo creo que se debe hacer más cosas. Bueno, esas heridas no se curan nunca, no se cierran nunca, porque la vida no se la pueden devolver. Pero ademais polos nosos micrófonos pasará tamén Manuel Reboiras, irmán do líder sindical e dirixente da UPG Moncho Reboiras, asasinado a tiros en agosto dese mesmo ano do 75 en Ferrol. Manuel desmontará o relato ofrecido polos fascistas para xustificar o crime e relataranos as torturas que sufriu en Padrón por realizar unha pintada denunciando o asasinato do seu irmán a mans da policía franquista. Torturas que 50 anos despois, por fin, están sendo investigadas nos tribunais. Me dicen que lles diga quen son o resto, as outras personas do comando, onde están os grupos. Eses interrogatorios continúan no cuartelillo da Garda Civil de Padrón, pero xa con golpes, con insultos, con a pistola na miña fronte facendo que disparaban e simulando que me mataban, bueno, e todo isto, non? Pero ademais neste programa queremos sumar unha voz máis, a de Xosé Luis Méndez Ferrín, escritor e activista político encarcerado durante a ditadura, un dos autores máis relevantes da nosa literatura e unha persoa moi cercana ás últimas vítimas galegas do franquismo. Ferrín confesa que estes crimes supuxeron para el un disgusto inmenso e reivindica a necesidade de facer memoria. Aquí non houbo ningunha ruptura democrática co franquismo. Eu creo na memoria histórica. Non creo que todos ignoremos que a persecución dos xudeos por parte dos nazis foi verdade. Pero foi verdade porque se repetiu moitas veces, eh? Se non dirían que era mentira. E aquí pois non se fixo eso. Te contado imos con todo isto, pero hai outros asuntos destacados que foron noticia estes días, son as novas da memoria. O Concello de Vigo pídelle ao Goberno que declare o Museo Marco como lugar de memoria histórica. O edificio, que funcionou como cárcere entre os anos 1890 e 1976, acolleu numerosos presos tras o lanzamento do 36. A proposta busca recoñecer e preservar a memoria das persoas que foron represaliadas e a daquelas que loitaron pola liberdade e a democracia. Homenaxe na Coruña a José Esperante París, máis coñecido como Che de Pedro, símbolo da resistencia campesina durante o franquismo. Este veciño de Mazaricos foi abatido a tiros pola Garda Civil no ano 63 por defender un monte veciñal. 62 anos despois, o delegado do goberno entregoulle aos seus fillos a declaración de recoñecemento e reparación persoal. Creo que é un desos exemplos de que a lei de memoria o que trata é ni máis ni menos que dar cumplida satisfacción aos familiares e ás víctimas do franquismo, pero sin abrir ningún tipo de ferida, sino simplemente cerrándoas. Arrincan en Rianxo os traballos para exhumar os corpos de dúas vítimas da represión franquista. Trátase de Manuel Piñeiro Abeijón, labrego de Boiro de 31 anos, e de Francisco López Pérez, mariñeiro de Taragoña de 34. Os dous foron asasinados no verán do 36 polos fascistas. Os seus cadáveres apareceron moi preto da igrexa de Asados. O grupo Histagra da USC encárgase da excavación. O goberno local de Arzúa denuncia ante a Garda Civil o ataque fascista contra o monumento en homenaxe ao alcalde republicano Juan Vidal, asasinado no 36. A obra, situada na Praza de Galicia, apareceu cunhas pintadas nas que se pode ler "Gobierno de rojos, época de piojos". O alcalde condena o sucedido e confirma que o monumento será reparado o antes posible. Amosa o rexedor a súa preocupación pola proliferación deste tipo de actos contra a memoria democrática e o patrimonio colectivo. Entendemos que é un ataque contra a memoria histórica, porque é a figura de un alcalde que foi asesinado no levantamento e que leva máis de 20 anos aí que nunca pasou, e entonces considerámoslo dunha gravedade importante. Nós creo que temos que poñer freo a eso. Estas pintadas son unha clara intención de amedrentar a, bueno, os que pensamos de outra maneira, e estámoslo a ver noutros ámbitos da política, pois tanto a nivel nacional como a nivel de Galiza, que sí, están, bueno, nun momento de auxe, desgraciadamente. A Comisión pola Memoria do Barbanza condena o ataque contra o monumento de Cabo de Cruz en homenaxe ás vítimas de represión. Uns descoñecidos guindaron pintura branca con aceite sobre esta pedra, cubrindo os nomes dos 18 boirenses asasinados e danando ademais o pedestal onde repousaba un ramo de flores. A peza, situada na rúa Río de Abaixo, fora inaugurada tan só 20 días antes polo Concello. Para a Comisión pola Memoria do Barbanza, estamos ante unha mostra de intolerancia e de descoñecemento histórico que contribúe a abrir vellas feridas do pasado. O goberno proponse erradicar das rúas calquera simboloxía de exaltación do franquismo. Vai publicar en novembro o catálogo de elementos e símbolos franquistas que deben ser retirados de inmediato da nosa xeografía. O presidente Pedro Sánchez anunciouno no Congreso en resposta a unha pregunta da portavoz de Bildu, Merche Aizpurua, que pedía a posta en marcha de medidas para frear o avance de organizacións fascistas como a Fundación Francisco Franco. A medida espertou as críticas do Partido Popular. El 20 de noviembre, el 20N, volverán a sucederse concentraciones y actos franquistas con caras al sol y saludos fascistas en plena calle. Y se hará con la permisividad de las diferentes policías e instituciones, sin sanciones, sin detenciones, sin consecuencias. Señor Sánchez, antes de que se vaya, jamás le perdonaremos que haya permitido que la mujer que señalaba desde su periódico a gente en España para asesinarla haga estos discursos en esta cámara. ¡Qué asco! ¡Qué asco! ¡Qué asco! Hemos reformado la ley de asociaciones para poder habilitar a la legislación y poder cerrar y acabar con la Fundación Francisco Franco y, por tanto, su desaparición. Y ya le anuncio, señoría, que antes de que termine el mes de noviembre vamos a publicar en el Boletín Oficial del Estado todo el catálogo de elementos y de símbolos franquistas para que sean retirados de una vez por todas de nuestro país y de nuestras calles. Arrinca o mes da memoria democrática no Concello de Tui e faino con 9 actividades dedicadas á lembranza das vítimas do franquismo e á defensa dos valores democráticos. Entre tanto, no Valmiñor, en outubro celebrouse a 21ª edición do Mes da Memoria, percorrendo os tres escenarios do terror do Concello, o cemiterio de Sabarís, o Camposanto de Baiona e a Volta da Bombardeira, onde foron asasinados 9 veciños na noite do 15 ao 16 de outubro do 36 na chamada Volta dos Nove. En Silleda, o 7 de novembro, celébrase o Día da Memoria Democrática lembrando a dous veciños represaliados, o sindicalista e reloxeiro Arturo Pérez Lazara, asasinado no 36, e o mestre tamén sindicalista Víctor Manuel Fraiz, fusilado no 37 neste concello pontevedrés. Os murais de Urbano Lugrís na rúa Olmos da Coruña declarados ben de interese cultural. A Xunta recoñece a súa alta calidade artística e o seu valor excepcional. Con esta incorporación, Galicia conta xa con 792 bens declarados de interese cultural. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Foi a noite máis longa, aquela na que unha ditadura xa agonizante decidiu facer a súa última demostración de forza desoindo o clamor das rúas e da comunidade internacional. Ata o Papa intentou evitar o que era inevitable, o fusilamento de dous membros de ETA e tres dos FRAP condenados apenas unhas semanas antes en varios consellos de guerra. Chamábanse Juan Paredes, Ángel Otaegui, José Humberto Baena, José Luis Sánchez Bravo Solla e Ramón García Sanz. Os cinco serían fusilados o 27 de setembro de 1975 en Burgos, Barcelona e Hoyo del Manzanares, en Madrid. Dous eran galegos, Baena e Sánchez Bravo. Os dous foron homenaxeados recentemente en Vigo e Gondomar pola Asociación Verdade, Memoria e Xustiza de Vigo que preside Xavier Moreda. Foron herois, foron xente que deu a súa vida por unha causa xusta. E entón, o normal sería que o Estado os condecorara, non que o Estado dixese que non eran delincuentes, porque nós xa sabíamos que non eran delincuentes. Non que o Estado lle devolvera a honra, porque a honra xa a tiñan. O Estado necesita deses herois e nós necesitamos deses herois para sentirnos nós honrados. É a inversa, realmente, non? Eles foron o que tiñan que ser e deron a vida por unha causa máis que xusta. Como dicimos, José Luis Sánchez Bravo foi condenado a morte con apenas 21 anos xunto tamén militante dos FRAP Ramón García Sanz polo asasinato do tenente da Garda Civil Antonio Pose en agosto de 1975 en Carabanchel. Conversamos xa coa súa irmá Vitoria. Vitoria leva anos vivindo en Murcia e pediunos que lle fixeramos a entrevista en castelán. Que tal, Victoria? Bienvenida. Hola, buenas tardes. Supongo que 50 años después siguen agolpándose a la memoria las mismas imágenes, las mismas sensaciones que aquella terrible mañana, ¿no?, de septiembre del 75. Bueno, en cierto modo sí, eso son cosas que te quedan en la piel y en la mente, eso es imposible olvidar. Ya. A su hermano lo acusaron de encabezar el comando del FRAP que acabó con la vida del teniente de... A mi hermano lo acusaron no de ser autor material, a mi hermano lo acusaron de ser responsable del comando, pero no de encabezar ningún comando. Él no, primero que no estaba allí. O sea, cuando de eso que lo acusaron, él no estaba en Madrid, estaba en Murcia. De manera que no podían acusarlo de eso porque no estaba, aunque bueno, ellos por acusar que no quede. ¿Vosotros sabíais de la actividad política de José Luis? Pues no, realmente no, nada, en nadie en casa. Yo porque vivía aquí, en Murcia, y mi madre tampoco sabía nada. De hecho, cuando desapareció, porque estuvo desaparecido 2 años casi, cuando vino la policía a casa para preguntar por él, pues una sorpresa tremenda para mi madre, porque nadie lo sabía, que él estaba, eran otros tiempos y que nadie sabía que mi hermano estaba metido en política, vamos, en política, pues eso, como todos los jóvenes en la universidad, pues defendiendo los derechos de los universitarios, de los trabajadores, en manifestaciones, repartiendo propaganda y todo eso era lo que hacía mi hermano y lo que hacían muchos otros jóvenes. Cuando lo detuvieron tenía 21 años, acababa de casarse, su mujer estaba embarazada y lo cogieron en Madrid, ¿no? En Madrid, sí. ¿Cómo os enterasteis del arresto? Pues nos enteramos porque a mí me llamó por teléfono mi cuñada, o sea, su mujer, para decir, creo que han detenido a Luis. Yo no me podía creer eso, porque es que, ya te digo, no me lo podía creer. Pero sí, era cierto, lo habían detenido y nada, yo inmediatamente me fui a Madrid a ver qué es lo que estaba pasando y nada, me lo negaron, me lo negaban, me lo volvían a negar y seguían negando que estaba allí. Y no pudo verlo, ¿no? En ese momento. No, yo lo vi el mismo día que el día anterior del fusilamiento. Hasta ese momento fueron muchísimos días de incertidumbre. Ahí lo habían llevado, ¿no?, a la dirección de seguridad. Claro, es que negaban que estaba allí en la comisaría, sí. Sí, allí fue donde lo torturaron brutalmente, ¿no? Eso yo me enteré también, pues eso, cuando lo fusilaron. El día, la noche en capilla, porque vi todos los disparates que le hicieron. Una cosa tremenda. Y no se han juzgado a esa gente que lo torturó todavía. Echo en falta eso. Y no por nada, no por venganza, no por odio, que no tengo, yo no tengo ese sentimiento, pero sí por justicia. Por justicia, esa gente debería ser juzgada. Fueron brutalmente torturados y maltratados durante todas esas semanas de incertidumbre, ¿no?, en las que estuvieron esperando a ser condenados y finalmente ejecutados. Y mientras tanto ustedes intentaron llamar en todas las puertas para intentar salvarlo hasta, creo que hablaron hasta con Pilar Franco, ¿no? Sí, yo hablé, fuimos la hermana de una de las que estaban condenadas a muerte y yo. Fuimos intentando, pues eso, por todos los medios habidos y por haber, pues que nos recibiera. Ya a las tantas de la noche llegó allí a su casa y nos recibió y nos dio muchísima esperanza de que no iba a pasar nada, de que, en fin, que no nos preocupáramos, que tal, incluso nos ofreció un té. Ya. Que no tomamos ni ella ni yo, la hermana de, me imagino. De una de las que estaban condenadas también a muerte. Y bueno, pues terrible, ya te digo, terrible, porque aquellos tiempos eran tiempos que sí que la historia de España no ha hecho justicia, porque debería, nos debe eso, contar la verdad, lo que era el franquismo, lo que era la represión, lo que era la dictadura. En ese tiempo la policía mataba, la policía torturaba, la Guardia Civil mataba, la Guardia Civil torturaba. ¿Eh? O sea que... Y ustedes lo saben muy bien. Hombre, claro. Se celebró a mediados de setembro ese consejo sumarísimo, non, en la Curte Elemento del Goloso, non? Donde se leyó ese fallo terrible, ¿no? Y ahí es cuando, bueno, ahí estaba usted, ¿no? Y intenta se levanta, él intenta defenderlo y se produce ahí un defenderlo, qué lástima, no podía. Intentaba darle ánimos y lo llamé intentando darle ánimos y para que no se preocupara, que estábamos ahí la familia. Entonces giró la cabeza hacia atrás para saludarnos, para decir, no os preocupéis, y le dieron un golpe en la cabeza para que mirara para adelante. Y entonces ahí fue cuando yo ya grité, dije, queréis matar a mi hermano, vais a matar a mi hermano. Y ya pues ahí me sacaron de la sala. La expulsan de la sala y la meten en un coche. No sé qué pensó en ese momento, a dónde la llevaban. ¿Usted sabía dónde la llevaban o no? ¿Qué va? Pero si yo no... Yo era una cría también, porque tenía 22 años y yo en mi vida había oído ni visto semejante, ni me había encontrado en otra igual. Que va, en absoluto. Y no sabía, no, pero en ese momento... Es que yo creo que me daba igual. O sea, que si me matan, a mí en ese momento, a mí me secuestraron, me metieron. Luego, lo que pasa es que no me llevaron a la DGS, me llevaron al hotel, me acompañaron al hotel y ya está. Probablemente porque estaban todos los observadores españoles y extranjeros, pendientes del juicio. Claro, salieron detrás del coche donde iba yo. Y después con el tiempo usted supo que el que iba en el coche era Billy el Niño, ¿no? Claro, porque lo sabía, porque me lo dijeron los mismos periodistas que estaban allí, que era, no me acuerdo el nombre que le dieron, sí, el Billy el Niño, así un hombre bajito, con la cabeza gorda y delgadito. Y a partir de ese momento el tiempo empieza a correr, y supongo que muy deprisa, ¿no, Victoria? Y llega el 26 de septiembre y llega la noche más larga, ¿no? Aquella en la que la vida de José Luis pendía de un hilo, ¿no? Eso es indescriptible. Y eso, la reparación que han hecho, Es algo, pero no es suficiente. Tienen que hacerlo público. Y a mí yo me sentiré pagada cuando eso se explique en los colegios, se hable y se cuente qué fue el franquismo de verdad. Entonces, cuando eso suceda, entonces me sentiré compensada de alguna manera. Ya. No me gustaría hurgar en la herida, pero Sí. Quería saber si me podría relatar un poco cómo fueron esos últimos momentos junto a su hermano, ¿no? Era la primera vez que lo veía desde que se produjo, Sí. desde que se había producido la detención. ¿Cómo fueron esas últimas horas? Pues tremendas, tremendas, porque por muy enteros que estuvieran, porque ellos, lógicamente, los tres pertenecían al FRAP, al Frente Revolucionario Antifascista y Patriota, eso no lo han negado jamás, los tres. Y bueno, pues eso siempre se prepara, y más en aquel tiempo, habida cuenta de que en esa época, que no tiene nada que ver con ahora, el franquismo, como digo, <laughs> era criminal, era asesino, mataba, torturaba. Entonces, pues sabían que en cualquier momento lo podían coger, disparar o matar, y en las mismas torturas lo mismo. Las mismas <laughs> torturas, de hecho, a mí me lo negaban porque no sabían si iba a salir vivo de allí. Me decían: no, no, aquí no está. Yo iba a la defensa y me decían: no, no, aquí no está. Porque el día que se presenta allí es cuando le dicen que le quedan unas horas de vida nada más. Ustedes no lo sabían previamente, no, ¿no? No, no lo sabíamos nadie, porque Ni tampoco ellos, no, porque tampoco, además, ¿no? el sumarísimo, porque mi hermano no era el sumario, fue el sumarísimo, el segundo consejo. El anterior sí era sumario, este era sumarísimo, fue deprisa y corriendo. Entonces fue que nos llamó el abogado y nos dijo: venga, pues venir que os lo dejan ver. A mi hermano lo detuvieron el 29 de agosto y lo fusilaron el 27 de septiembre, menos de un mes. Entonces, no sabíamos, creíamos que ya nos lo dejaban ver. Y claro, cuando nos lleva allí en el coche el abogado a la cárcel, cuando llegamos allí me comunica que había habido el enterado ya y que habían indultado, había habido indulto para unos cuantos y a otros pues que los iban a fusilar, y uno era mi hermano, y me pidió que se lo dijera a mi madre. Yo no sé si se lo dije, no me acuerdo si se lo dije, yo creo que no se lo dije. Yo creo que no se lo dije, nada más que no sabía, que nos van a dejar verlo y vamos a verlo y ya está. Pues cantando canciones gallegas toda la noche, él acariciando el vientre de su mujer, porque estaba embarazada de 4 meses, que luego tuvo un bebé, una bebé, y bueno, pues ya te digo, un sufrimiento horrible. Y para ellos, imagínate, sabían que lo iban a matar, mi hermano sobre todo, el pobre que iba a tener un bebé con 21 años, pues terrible. Era un chiquillo. Era un niño, era un niño. En aquel tiempo eran más niños todavía que hoy un chico de 21 años. Ya. Además, en aquellos días la ciudadanía intentó por todos los medios intentar frenar en las calles lo que era al final inevitable. Incluso la comunidad internacional se revolvió, incluso el propio Papa, pero ahí no hubo clemencia. Nada, absolutamente. Bueno, un montón de países. Yo tengo todavía por ahí revistas de Cambio 16, en fin, muchísimas, Posible, un montón de revistas que cuentan toda la trayectoria de todos los países, quemaron embajadas, llamaron a embajadores, aquí a España, fue tremendo, la verdad que fue una respuesta a la altura. Es que habida cuenta que precisamente esos fusilamientos se produjeron precisamente porque el franquismo estaba dando los últimos coletazos y sabían que le quedaban las horas contadas, porque Europa estaba en contra de la dictadura. Entonces, ellos querían dar una muestra de poderío todavía. Una demostración de fuerza, claro. Y no les importó nada, nada. Sí, desde el primer momento, usted lo acaba de decir, ¿no? El proceso por el que fue condenado su hermano estuvo repleto de irregularidades, ¿no? Hubo, en este caso, indefensión, Victoria, ¿no? Absolutamente, aquello, yo que sin entender y siendo tan joven, como era, y sin entender de nada, veía que aquello, digo, ¿pero esto qué es? Esto es increíble, ¿no? O sea que echando a los abogados de allí, no atendiendo a nada, no admitieron pruebas, no admitieron absolutamente nada, nada. O sea, y haciendo un proceso de prisa y corriendo, además, sí, ¿no? Sí, fue sumarísimo. El de mi hermano fue sumarísimo. No dio tiempo. Luego no admitieron pruebas, no dejaban hablar a los abogados. O sea, era una cosa increíble, increíble. Hace un año, en octubre del 2024, el Gobierno les entregó una declaración de reparación, no sé si se dice así, ¿no?, al amparo de la Ley de Memoria Democrática. Sí. No sé si ¿qué sintieron al recibirla? ¿Se sienten ustedes reparados? Yo no me siento totalmente reparada, porque soy prácticamente la única que queda de la familia. Mamá ya no está, pero sí agradecida, no reparada no, pero agradecida, porque es el único gobierno, evidentemente, que ha tenido la valentía de hacer algo así, porque ya digo, yo he esperado 49 años para recibir eso. Ha habido tiempo de sobra, ha habido tiempo de sobra de haber hecho algo y nunca se hizo nada. Y bueno, pues con este gobierno, pues sí, ha ido y agradecida que estoy, y mucho. Pero no es suficiente. Yo creo que se debe hacer más cosas y hacer público eso. ¿Qué se debería hacer, Victoria, para...? Se debería hacer políticas más valientes para que la gente no siga engañada. Es que ha vivido mucha gente engañada. Yo tengo muchos nietos y la mayoría no tienen ni idea, la mayoría, ninguno, no tienen ni idea y son nietos ya mayores. Y no, porque lo han tenido oculto, se han callado. Y cuando se ha hablado, han reprimido a esa persona y se ha señalado. Y esa reparación tiene que hacerse pública, más pública. Mira que este año, en el 50 aniversario, sí se han hecho cosas. Sí se han hecho más que nunca, pero no es suficiente. Esto hay que seguir y hay que seguir, y pues en el colegio, en los colegios, los jóvenes que sepan qué es lo que es, qué es lo que ha habido aquí en España, una dictadura. Es un crimen de Estado que han cometido y han seguido cometiendo. Entonces, eso tiene que saberse para que no se vuelva a repetir, no por otra cosa, para que no se repita de nuevo. Porque si no, estoy viendo que vamos por unos derroteros que si no se hace y no se coge fuerza y valentía para hacer lo que hay que hacer, vamos por muy mal camino. Pues Victoria Sánchez Bravo, muchísimas gracias por compartir con nosotros sus recuerdos y también sus reflexiones. Gracias y reciba un abrazo fuerte. Otro para usted y gracias a usted por llamarme. Y me llamo Victoria Sánchez Bravo Solla. Es que siempre le quitan a mi hermano, no, por mí me da igual, a mi hermano el segundo apellido de mamá. Sánchez Bravo. Pues se lo ponemos. Sánchez Bravo Solla, sí. Muchas un gracias. beso, Victoria. Otro para usted. Adiós. Adiós. 20 minutos despois do fusilamento de José Luis Sánchez Bravo, aquela mañá do 27 de setembro do 75 era executado tamén en Hoyo del Manzanares, en Madrid, o vigués Xosé Humberto Baena, militante tamén dos FRAP. Fora arrestado o 22 de xullo, acusado xunto a outros catro compañeiros do atentado que acabou coa vida do policía Lucio Rodríguez o 14 de xullo en Madrid. Só el sería executado. Aqueles 2 meses que pasou detido e encarcerado, escribiu un relato no que describe a súa anguria ante o seu inminente asasinato. Titúlase El reloj. Mi reloj se obstina en marcar las 10:15 de la noche del día 22. Quiere callarse el mes, es su secreto, pero él y yo sabemos que se refiere al mes de julio. En el anochecer del 22 de julio, mi reloj, que me acompañaba como siempre, fue arrojado conmigo sobre el duro asfalto de la calle Barceló y también, como yo, fue golpeado y pisoteado. Y mi reloj se paró. Hoy es 8 de septiembre. Mi corazón, aunque quisiera acompañarme siempre, dejará de hacerlo cualquier día de este mes de septiembre. Desde septiembre con libertad. Mi corazón, como mi reloj, se habrá parado de una manera violenta. Alguien lo ha parado. Ha sido la mano de un hombre negro gemelo de Hitler y Mussolini. Ha sido la misma mano que frenó en seco contra el asfalto las manecillas de mi viejo reloj de pulsera. Un hombre negro, un monstruo satánico y anacrónico que lo destroza todo, que rompe una tras otra las cuerdas de los relojes del pueblo. Un hombre inhumano al que llamarán fascismo. Son fragmentos dese relato que Xosé Humberto Baena escribiu na prisión de Carabanchel apenas 3 semanas antes da súa execución. 3 semanas durísimas nas que o tempo se movía a un ritmo cambiante e que culminaron a noite do 26 ao 27 de setembro, a noite máis longa para el e para a súa familia. Conversamos xa coa súa irmá, con Flor Baena. Que tal, Flor? Benvida. Hola, buenas tardes. Supoño que serían horas de rabia, de impotencia, sobre todo de moita dor, non aquelas daquela noite? Sí, fue tremendo. Además que sabíamos de su inocencia. Y eso todavía es lo que más nos causaba más dolor. A min gustaríame, Flor, que retrocederamos un pouquiño, non, o reloxo para intentar coñecer un pouquiño mellor ao teu irmán, non? El era un mozo habitual das protestas universitarias dos anos 70, non? De cando desembarcou en Santiago de Compostela, non? Sí. Contanos. Bueno, pues él, estando en Santiago de Compostela, en la Universidad de Filosofía y Letras, hicieron una sentada por desacuerdos con el rector de la universidad. Y entonces se sentaron todos en las puertas, en las escaleras de la universidad. Y vino la policía y hizo una redada de unos 200 chicos y los llevaron detenidos. Los llevaron detenidos y los pasaron a la cárcel de Coruña. Estuvo allí 2 meses, pero a los 2 meses, después de entregar mi padre una fianza de 15.000 pesetas, lo dejaron volver a casa. Pero le dejaron volver a casa. Después fue el juicio y en el juicio salió inocente. Pero a pesar de todo, le quedaron antecedentes penales. E eso acabou condicionando tamén a súa vida profesional, non? Claro, porque él, por ejemplo, pidió trabajo en Citroën y en Santo Domingo y en los dos sitios lo aceptaron. Pero así que tuvo que presentar el certificado de penales, fue a pedirlos y le dijeron que no, porque tenía antecedentes penales. E xa non puido acabar a carreira que acababa de empezar, non? No, no pudo terminar la carrera. Entonces se metió a trabajar, como ya le venía el servicio militar enseguida, pues se puso a trabajar de peón de fundición en Fumensa, una empresa que había en la parte de atrás del seminario, en la Avenida de Madrid. Y estando allí, él siempre iba a todas las manifestaciones del 1 de mayo y otras manifestaciones que aquí en Vigo en aquella época había muchas, porque eran a veces por Citroën, otras veces por el metal, y otras veces los estudiantes, siempre había muchas manifestaciones y él acostumbraba a ir. Digamos que él estaba fichado e non lle sacaban o ollo de enriba, non? Claro. <laughs> Entonces, precisamente, el día 1 de mayo del 75, en la manifestación esa, él no fue porque, bueno, por otras cosas personales, porque tenía novia y el padre, que era de la Falange, pues el padre de ella, no quería que anduviera con un comunista, según él, claro. Y entonces la tenía encerrada en casa, a su novia. Entonces dijo mi hermano: "Bueno, si voy a la manifestación, ya a mí ya me pillan allí, ya me detienen". Y entonces no fue. Y en esa manifestación fue cuando un policía de paisano dio un disparo al aire y mató a Manuel Montenegro, un empleado de la empresa Fenosa que no iba en la manifestación, que estaba asomado desde la valla de Fenosa a ver la manifestación. Y con tan mala suerte que lo mató. Entonces, cuando se enteró mi hermano, pues unos amigos y él hicieron una colecta. para ponerle una corona de flores a Manuel Montenegro y una esquela en el Faro de Vigo. Y lo que pasa es que, claro, le pusieron muerto por la represión policial. E aquilo non gustou. Claro. Y entonces en Faro de Vigo, para poner esas palabras, les hicieron que dejaran los números de carné de identidad, que si no, que no la publicaban. Y ellos lo dejaron, 13, eran 13 los que hicieron eso. Y a los 2 días de haber publicado la esquela, empezaron a detenerlos. Fueron por sus casas a detener a los chicos. Yo llegué a casa de mis padres, que era un domingo, y todos los domingos iba a comer con ellos, porque yo estaba recién casada y vivía en Castrelos. Y entonces un primo de mi marido, José Pablo, era amigo de mi hermano, y yo no sabía nada, pero bueno, también iba en el grupo de los 13. Y entonces yo llegué y le dije, cuando estábamos comiendo, le dije a mi hermano, no sé qué pasó, que cuando me venía, llegó la policía a casa de Miguel Ángel, o de José Pablo, y estaba deteniendo a José Pablo. Y dijo, él se quedó así, ya se levantó y dice, entonces vienen a por mí. Y le dijimos, claro, mi padre dijo, ¿pero por qué? ¿Qué hiciste? Y dice, nada, nada, ya os contaré. Que nos dijo así, así por el aire, ¿no? Sí. Nos comentó que habían hecho una colecta y que tuvieran que dejar los carnés de identidad para que en el faro le pusieran la esquela y eso. Y entonces ya cogió así unas cuantas cosas de ropa y eso, y se fue. Se fue de casa y se fue a casa de un piso que tenían vacío, el padre de Suso Vaamonde. Y entonces estuvieron allí, tanto la novia como él, 3 días. Escondidos. A los 3 días decidieron que, claro, aquí que la cosa estaba muy peligrosa, ya habían detenido a casi todos de los 13, y entonces acordaron, no sabían si irse para Portugal o para Madrid. Y mi hermano dijo, mejor nos vamos para Madrid porque así seguimos la lucha, esas cosas de El daquela xa formaba parte dos FRAP, non? Do Frente Revolucionario Antifascista. Sí. Y entonces el padre de Suso Vaamonde y un hermano los llevaron a Madrid. Y entonces allí uno del Partido Comunista, yo no sé quién es, vamos, no sé cómo se llamaba, pero bueno, los ayudó para buscar posada y tener un sitio donde ocultarse. Y después de llevar un mes, haría un mes más o menos, que estaban en Madrid, cuando fue que se celebró una manifestación por el Sáhara, porque fue cuando las fuerzas españolas se fueron del Sáhara. Y entonces era una manifestación delante de la Legión por haber abandonado el Sáhara y dejárselo a los marroquíes. Y en esa manifestación fueron los dos, María y él. Y vino la policía y detuvo a María. Él logró escapar. Y entonces después tuvo que cambiar de alojamiento por si acaso, claro, le hacían hablar a ella y descubría dónde estaba, ¿no sabes? Y entonces cambió de alojamiento también. Y después, ¿cuál no sería nuestra sorpresa? Que el día 22 de julio escuchamos por la televisión de, bueno, era la que había, la televisión española, que salía la foto de mi hermano, todo despeinado y así mal, muy mala apariencia, lo habían golpeado, y diciendo que él, que era el culpable de la muerte de un policía. Estamos falando de Lucio Rodríguez, non? O policía armada asesinado en Madrid. Policía. Sí, Lucio, sí, te iba a decir el nombre ahora, sí, Lucio Rodríguez. Y entonces, y que fuera el día 14 de ese mes. Entonces mi padre dijo, es que es imposible porque el día 13, mi padre en ese tiempo, por dos o tres veces, le había mandado a Portugal por mediación de el El chofer de la empresa donde mi padre trabajaba. Y entonces mi padre, por no sé si dos veces o tres, le había mandado dinero y otra vez le mandara también el carné de conducir, que no se lo había llevado. Y entonces estuvo con el chofer en una posada, donde paraba el señor a dormir y a cenar. Y entonces estuvieron allí y según él, dice que se fue para allí, de allí, que se fue después de las 12 de la noche. Y entonces, claro, mi padre decía, es imposible porque como estaban las carreteras en aquel tiempo y con un coche que era un coche viejo el que llevaba, era imposible que llegase a Madrid para matar al policía. Aparte de que esas no eran sus ideas tampoco, a pesar de que él pertenecía al FRA, el matar a nadie no entraban dentro de sus ideales. Sin embargo, foron a por el e detivérono, non? Siguieron, vamos, siguió preso, estuvo, creo que fueron 3 semanas incomunicado, que no lo dejaban hablar con nadie, ni siquiera con sus abogados. En ese tiempo lo golpearon terriblemente y bueno, cuando por fin lo pudimos ver, nos lo dejaban ver 20 minutos, de 12 a 12:20, pero solamente los sábados. E el que vos contaba? Que vos contaba nesa primeira vez que o vichedes despois desos interrogatorios tan brutais? Bueno, no podíamos tampoco hablar mucho porque no estábamos a solas con él. Nos separaba un mostrador con un cristal de metacrilato, así con agujeritos, y nosotros de un lado y él de otro, y a su lado un policía con una metralleta. Y entonces, bueno, la primera vez que lo vimos tenía un ojo cerrado, todo hinchado, le faltaba un diente y bueno, estaba golpeado por todo el cuerpo. Él nos quiso enseñar algo, pero el policía no le dejó, porque él quería levantar la camisa para que le viéramos. Y el policía no dejó que se levantara la camisa. Y entonces le dijo a mi padre: papá, yo he firmado una confesión que no sé lo que he firmado, porque después de tantos golpes que me dijeron que tenía que firmar allí, yo firmé. Y no sé lo que firmé. Y al abogado de él también le dijo lo mismo. Claro, el abogado ya sabía lo que había firmado, porque el abogado ya leyera la acusación y era de que él era el autor material del policía, de la muerte del policía. E así chegamos ao xuizo, que foi un auténtico esperpento, non, Flor? Bueno, el juicio, eso no fue juicio ni nada, ellos ya estaba todo preparado para matar a unos cuantos y eso fue todo una... Porque, fíjate, nosotros ya, bueno, ya nos enteramos por el abogado, pero después también te cuento otro detalle. En el juicio no les dejaron presentar ningún tipo de pruebas, ni de un lado ni de otro. Había testigos presenciales, tres señoras que vieron, estaban en la otra acera y vieron perfectamente el atentado y no las dejaron declarar. Pidieron pruebas dactilares, huellas dactilares, y tampoco, no presentaron huellas dactilares. Pruebas de balística, tampoco. Nada de nada de nada. No dejaron ni una sola prueba. Los mataron sin tener una sola prueba de su culpabilidad. Y bueno, los abogados, pues claro, nadie se creía que fueran a ejecutar la sentencia. Sabíamos que le pedían pena de muerte, que los condenaron a pena de muerte, eran 11 en total, en los distintos juicios. Y entonces nadie creía que iban a atreverse a matarlos, y más siendo así una cosa que se vio que no eran juicios ni nada. En el de mi hermano no, pero en otro de los juicios echaron a todos los abogados fuera y los condenaron igual. Y además. Los juzgaron por un tribunal militar, que eso era algo en contrario a sus leyes, porque ellos no eran militares, eran civiles, no podían juzgarlos por lo militar. Y además otra cosa, cuando fue que después dictaron la ley antiterrorista para poder juzgarlos por lo militar, mi hermano y otros de los que juzgaron ya estaban detenidos. No se podían juzgar unos hechos con una ley que se hacía después. Es algo, vamos, que te pones a ver y en el juicio no hai nada que sea legal. Hai moitas cousas, claro, que non cadran, non, neste proceso, o que había era moita presa por atopar uns culpables claro, e facerlles pagar por aquilo. Mucho apuro por dar un escarmiento, porque en aquel momento estaba el ejército muy alterado, porque fue cuando mataran a Carrero Blanco, y entonces estaban los ánimos muy, muy alterados y debían de tener miedo que el ejército se levantase. Entonces querían dar un escarmiento. Como unha demostración de forza, non? Quizás. Sí, sí, claro. Y entonces, ¿qué hicieron? Indultaron a las dos mujeres, porque dijeron que estaban embarazadas y las indultaron. Y después indultaron a los hombres que tenían hijos. A los cinco que mataron, eran los cinco que ninguno tenía hijos. Los que tenían hijos son los que indultaron. Al único que después que tuvo una hija fue Sánchez Bravo, pero estaba embarazada súa compañera, sí. La mujer estaba embarazada, pero de 2 meses creo que era poquito, ¿no sabes? Entonces, claro, en aquel momento él no era un padre de familia, porque Franco no mataba a padres de familia. Entonces hizo así. Eso fue la única explicación que encontraron los abogados para unos sí y unos no, ¿no sabes? E como foi o tempo que transcorreu entre o que foi o xuizo e bueno, e o día da execución? Non sei se houbo contacto con el de algún tipo entre vos e el. Bueno, el juicio fue el día 12 y 13 de septiembre. Fue poquito, muy pocos días. Y después entonces los mataron el 27. Estuvieron, después del juicio, estuvieron pocos días vivos. E como encaixa a familia este golpe, saber que van a asesinar o teu irmán en apenas 15 días, Flor? Como se vive eso? Como Pues como con se una digiere impotencia todo eso? tremenda. Mi padre le escribió a todos las personas así que podían hacer algo, incluso al príncipe de Asturias, el rey Juan Carlos, que ahora es rey, bueno, ahora no, fue rey Juan Carlos, le escribió y recibió la respuesta firmada por, ay, no recuerdo ahora el nombre de él, bueno, su jefe de gabinete, por así decirlo, porque Juan Carlos estaba, en ese momento, estaba de vacaciones en las islas, en Baleares, y entonces le escribió el jefe, su jefe, el jefe de la Casa Real, y le contestó que su majestad, que había visto la carta y que haría lo posible para ayudarlo, pero que en ese momento que no se veía con muchas posibilidades de poder hacer algo. Porque claro, en ese momento que Juan Carlos que no vino a decir que claro, que no era nadie, ¿no? Y entonces Tamén a comunidade internacional, incluso os cidadáns nas rúas, mesmo o propio Papa, non? Intentaron Sí, el interferir. Papa llamó tres veces a Franco y ni siquiera le cogió el teléfono. No sé si no se lo cogió o si no se lo pasaron, pero bueno, no le contestó. Y hubo, bueno, se pusieron todas en las embajadas españolas y todo, pues se alborotaron en todos lados pidiendo que no hicieran semejante barbaridad, porque en todos lados vieron que era una injusticia, claro, porque fue una cosa así atropellada, una cosa completamente injusta. Mira, yo no sé si los otros eran culpables o no, no lo sé, pero seguro que mi hermano no lo era. Ahora ya se está descubriendo. Aínda estremecen esas palabras que o teu irmán lle dixo ao voso pai, non? Dicíndolle que ían matar a un inocente. Sí, cuando. El viernes, nosotros íbamos los viernes, salíamos de noche en el tren de las 9 de la noche de aquí de Vigo, para llegar el sábado a las 9 de la mañana a Madrid, porque en aquel tiempo eran 12 horas de tren. Y entonces, ese viernes, cuando mi padre iba a buscar los billetes a casa de mis tías, que mis tías vivían en Vigo, y entonces ya le cogían ellas por anticipado los billetes, porque estaban allí al lado, ¿no? Y entonces llego a casa de mis tías, iba con mi hermano mayor, ese sábado le tocaba ir con mi hermano. Y entonces mis tías, ya cuando llegó, mis tías estaban llorando ya, y le dijeron que acababa de llamar el abogado, que si queríamos ver a mi hermano con vida, que teníamos que estar allá antes de las 6 de la mañana, porque después que lo iban a fusilar. Entonces mi padre pues dijo, en el tren no llegamos, no nos da tiempo. Y llamaron a un taxi del garaje Militón, de aquí de Vigo, que eran conocidos, y efectivamente uno de ellos fue con mi padre y con mi hermano toda la noche, conduciendo para llegar allá a las 6 de la mañana. Llegaron a las 6 de la mañana y ya estaban esperando por ellos allí en la puerta de la prisión, y los hicieron pasar a una sala donde estaba mi hermano. Y entonces pudieron darle el último abrazo. Y mi padre le dijo a mi hermano que si supiese que él era culpable, que se sentiría más confortado, por así decirlo, porque sabía que se estaba haciendo justicia. Pero pensar que lo estaban matando sin ser culpable, que eso que le hacía muchísimo daño. Y mi hermano le dijo, papá, sabes que yo nunca miento, porque efectivamente mi hermano en la vida, en todos los años que estuve toda la vida con él, yo nunca, ni siquiera de pequeño, nunca decía una mentira. Podía callarse, podía quedarse callado y no decir nada, pero mentir no mentía. Y dijo, papá, siento no poderte darte ese consuelo, pero es que yo no lo hice. Nosotros ya digo, ya sabíamos que no lo hiciera, ya solamente por la confesión del señor S. y porque no era su forma de ser, porque mi hermano era un, te lo puede decir, mira, cualquier persona de Vigo que lo conociera él en persona, te puede decir lo mismo. No encuentras a nadie que te hable mal de él. Todo el mundo dice que era un chico educado, formal y muy sensible. Le gustaban mucho las poesías, ayudaba a la gente. Después de que murió, nos hemos enterado de cantidad de cosas que tenía hecho sin nosotros saberlo. Xa. Este verán, Flor, o goberno declarou ilexítima e nula aquela condena de morte do teu irmán. Non sei se vos sentides reparados de algunha maneira, cal foi o sentimento? Bueno, después de 50 años hemos logrado que efectivamente lo reconocieran, porque en estos 50 años, primero mi padre, después mi madre y ahora yo, hemos luchado lo indecible para lograrlo, porque fuimos al Tribunal Constitucional, que fue Doris Benegas la que lo llevó el caso, que por cierto, ella en el 2002, yo no la conocía de nada, y me llamó diciéndome si quería que se hiciera ella cargo del juicio de mi hermano, porque su marido, Luis, que era también abogado, pero él es de cosas sociales, ¿no sabes? Y ella es penalista. Entonces, que ella podía llevar el caso de mi hermano, porque su esposo tenía una deuda con mi hermano. Y yo, claro, me quedé así y dije yo, ¿pero qué deuda? Y me contó que estando en el instituto, era compañero de mi hermano también. Y tuvo un accidente y rompió una pierna. Y estuvo escayolado 3 meses y no podía ir a clase. Entonces mi hermano fue el único compañero que todos los sábados iba a llevarle a su casa todas las notas y todos los apuntes que cogía de las asignaturas Para que él no perdiera la clase, no perdiera el curso. O ritmo. Y que gracias a él que no lo había perdido. Entonces por eso, vamos, que le estaba muy agradecido, ¿sabes? Y me llevó, vamos, los casos siempre en todos los juicios que hubo y todo, y nunca me cobró nada, nada. Mira. E dicía eu, e despois desa declaración, Flor, dádesvos por satisfeitos, conseguichedes pechar as feridas abertas hai xa 50 anos. Bueno, esas heridas no se curan nunca, no se cierran nunca, porque la vida no se la pueden devolver, ¿entiendes? Y entonces, claro, yo, por ejemplo, cuando tuve esos papeles, que para que me los dieran tuve que reclamarlos, que no fue que me los dieran así voluntariamente. Después de ir al Tribunal Constitucional, fuimos al de La Haya, fuimos al de Derechos Humanos y fuimos a la ONU. Y ahora estábamos en Argentina. Y aparte de todo eso, cada vez que había cambio de gobierno y todo eso, le escribíamos al gobierno solicitando eso, que queríamos que declararan la inocencia y la ilegalidad del tribunal que lo matara, ¿no? Que lo juzgara. Entonces sí, cuando fue que ahora por fin nos vino ese documento diciendo que efectivamente que declaraba la nulidad de la sentencia y la nulidad también, la ilegalidad del tribunal que lo juzgara, pues cuando lo cogí, pues me sentí muy contenta. Hubo un momento en que me sentí emocionada, muy contenta y sintiendo que mis padres no viviesen para verlo. Pero después, cuando llegué al coche, me cansé de llorar. Empecé a llorar y dije: yo, ¿de qué me vale? ¿De qué me vale todo esto si él está muerto? Si no puede disfrutar de esto, no lo ve. Y la verdad, tuve alegría y pena, porque su vida no se la devuelven. Por eso que la pena de muerte no debía existir en ningún lado, por nada. Porque si después se descubre que una persona es inocente, no hay solución. Después de que la maten, no hay solución. Pois Flor Baena, pois alégrome que polo menos pois servira de alivio, por dicilo de algún xeito, para todos vos e agradézoche moito este testemuño, non? Porque persoas que non viviron nesa época, todo o que estás contando seguro que lles parece case de ciencia ficción. Sí, de película. No, es que eso es una cosa que me queda por lograr, que voy a seguir intentando, luchando a ver si lo consigo. Porque tengo ido a hablar a institutos y a la universidad a contar su historia y no hay nadie, ningún chico, no saben nada de eso, no conocen esa parte de la historia. Entonces, yo quiero pedir que en los libros de texto que vengan esa gente que mataron después en última hora, Franco, en la vida de Franco, esa gente que mataron, que eso que se sepa, porque la juventud de hoy en día no conoce nada de eso. Lo conocerán los padres y así, pero no se lo cuentan tampoco a los hijos. Y los hijos lo ven como algo muy lejano, que vamos, que no, como si no pasara. Pero pasou. Y eso es algo que yo quisiera lograr, que en los libros de texto que se hable de ese tema. Y ahora te voy a dar una primicia. Ah, dime. En Santiago, en la universidad donde estudió mi hermano, le van a poner una placa, bueno, van a poner una clase que lleve su nombre, Ah, sí. José Humberto Baena. Uh -huh. Y después la fotografía de él, que ya le mandé al rector la fotografía de él y también el escrito del reloj que él escribió en la cárcel para explicar cómo lo habían cogido la policía. Y la última carta de él. Y le van a poner su nombre a la clase esa. E cando vai ser? Supongo que este mes que viene, pero todavía no lo sé fijo. Estupendo. Quedaron de avisarme el día que sea. Bueno, pois alégrome. Porque el día 10 y 11 voy a Estrasburgo, que también me llamaron, me invitaron a ir allá. Y el día 30 de este mes a Madrid, Porque me lo van a dar oficialmente el documento ese, ¿no sabes? De reparación. Y eso fue una cosa que yo también pedí, porque yo decía, yo cuando les escribía y así, les decía que yo no quería que me dieran un papel a mí, así como todo en secreto, diciendo que era inocente y todo eso, que eso yo ya lo sabía. Que yo quería que oficialmente, que reconocieran públicamente con periodistas y con todo, de que había sido un fallo de ellos, que lo habían matado injustamente. Y entonces por eso, como al parecer el día 30 lo pusieron como día de las víctimas del franquismo, ¿no sabes? Pues entonces van a llevarme allí para oficialmente a otras personas, y a mí no sé quiénes serán las otras personas que nos van a dar ese documento. Pois nada, Flor, moitísimas grazas por contarnos a vosa historia. Grazas e unha aperta moi forte. Vale, de nada, gracias a vosotros. Un bico. Vale, un besiño. Chao. Apenas 6 semanas antes da execución de Xosé Humberto Baena e de Xosé Luis Sánchez Bravo Solla, a policía franquista mataba a tiros polas costas ao líder sindical e dirixente da UPG, Moncho Reboiras. Ocorría en agosto do 75 en Ferrol. O seu irmán Manuel, roto de rabia e dor, decidiu facer unhas pintadas aquel 27 de setembro sinalando á policía como responsable do crime do seu irmán. Horas despois, Manuel era detido e torturado. Recentemente, unha xuíza de Padrón abriu dilixencias e polo menos está disposta a investigar o sucedido. Manuel Reboiras, que tal? Moi boas. Hola, boa tarde, moi ben. Cando empezamos a mirar atrás semella unha anomalía, non? Que en 50 anos de ditadura, de represión tan brutal como hubo aquí en Galicia, sexa a primeira vez que a xustiza se aveña a investigar o sucedido aquí, non? Bueno, a ver hasta onde chega este proceso da querela que fixemos o ano pasado, non? E que en principio todas as querelas que se tiñan feito se arquivaban porque a lei da amnistía non permitía seguir adiante, porque non interesaba políticamente, ou polo menos non había voluntad e por primeira vez pois conseguiuse que a miña querela, que tiña dous apartados, unha denuncia a de miña detención en Padrón pola Garda Civil e outro aquí en Vigo pola Brigada Político-Social, pois a de Padrón, <laughs> curiosamente, foi pa diante e xa hubo unha xuiz que se atreviu a facer bueno, a intentar investigar todo aquel proceso. E por qué aceptaría esta demanda, Manuel? Porque outras 115 foron desestimadas no conxunto do Estado. Que ten o caso de Padrón para que esa xuiza decidira polo menos empezar a investigar? Sí. Eu creo que o elemento decisorio foi a nova lei de memoria democrática, donde se puxeron, bueno, quero interpretar eu, porque aquí os abogados son os que saben máis. Claro. Permitiu que houbese bueno, hai unha persona que se fai cargo da defensa das víctimas do franquismo, non? E esta muller, pois parece ser que presionou a xuiz para que investigara a ver todos eses historiales que se denunciaran e que se puxeran en evidencia, pois que intentara a investigar pois que tiñan de realidad e se tiñan algo de realidad, pois seguir adiante cos procesos, non? E eu creo que o elemento decisorio foi, primeiro, felicitar á xuiz por ter a valentía ¿no? de facelo, e segundo, esta outra muller que parece ser ben na lei como defensora das víctimas na lei de memoria democrática, que actuou para que a xuiz tomase esta posición, non? Os episodios que denuncia producíronse o 28 de setembro do ano 75 en Padrón, apenas 2 meses antes da morte do ditador. Que pasou aquel día? Pois aquel día foi o mesmo día que estaban executando en Hoyo de Manzanares os nosos amigos e colegas de aquí de Vigo, tanto Baena como Sánchez Bravo. E os demais, os tres outros compañeiros que foran executados, non? E o que pasou foi que eu facía un mes que mataran a meu irmán e fun a facer unha xestión por orden de miña nai para, bueno, no cementerio poñer unha lápida con as reseñas de meu irmán. E, bueno, eu estaba desquiciado, desesperado, un pouco impotente, rabioso, e, bueno, militaba políticamente tamén e sabía facer pintadas nas paredes e tirar panfletos, que en definitiva era un pouco o que facíamos os militantes daquela época, non? Crear conciencia a través da axitación e propaganda. E se me ocurreu facer unhas pintadas no un valado de alí de Padrón, donde puña abaixo a ditadura, policía asesina e UPG, que era o partido que militábamos, non? E alguén debeu de controlar, <laughs> porque era en pleno día, cousa que non debía de ter feito, pero bueno, a impotencia e a rabia pois fai estas cousas. E entonces alguén colleu a matrícula do meu coche e se produce un despregue policial, bueno, da Guardia Civil en este caso, por toda a zona, e me deteñen en un dos bosques do interior da estrada que vai de Imo hasta Rois, que é donde eu iba a visitar a meus avós, non? E alí me deteñen. Uh -huh. E o levan ao cuartelillo. Alí me deteñen, xa me fan os primeiros interrogatorios, pero con un nerviosismo e unha situación moi tensa, me paran, era un bosque, me paran alí en pleno bosque, me dicen que lles diga quen son o resto, as outras personas do comando, onde están os grupos, bueno, esas historias, e me dicen que ou canto, falo, ou senón que me aplican a lei de fugas, me deixan que saia do coche e que me teña as consecuencias, que non lles importa para nada o que poda pasar. Eses interrogatorios continúan no cuartelillo da Garda Civil de Padrón, pero xa con golpes, con insultos, con a pistola na miña fronte facendo que disparaban e simulando que me mataban, bueno, e todo isto, non? E dalí, pois, me levan á centralita a Coruña, central da Garda Civil, me teñen alí toda a noite tamén con insultos e con presións de todo tipo, e ao día seguinte pois me levan ao xuiz que decretou a miña libertad, supoño que por humanidade e porque eu era un rapaz, non? Tiña 24 anos. Pero uns meses despois repítese a historia en Vigo, non? Sí, despois o ano no 76, en xuño, eu estaba traballando en Vigo e tuve un contacto con unha das persoas que tuvera que exiliarse en Portugal e regresou a Vigo. Entón eu tuve un contacto con esa persona, seguramente que estaba controlada pola policía, e nos deteñen alí na Cruz do Castro en Vigo. Entón alí xa me deteñen e me levan á comisaría, me teñen alí 5 días, me aplican a lei antiterrorista e, bueno, e con todos estes naquela época, aínda que estábamos xa, Franco morrera, morreu en novembro, isto era en xuño do 76, pois estamos alí 5 días, con malos tratos, torturas psicolóxicas e físicas, máis psicolóxicas que físicas en este caso, e nos levan ao xuiz. Estuve na cadea do Marco do Príncipe 2 días,. E decreta a miña libertad con fianza para presentarme cada 15 días nos xuzgados de Vigo, non? E esta querela foi a que foi arquivada porque, bueno, con outra que presentamos tamén de Xosé María Brañas, non? E neste caso non foi admitida por prescripción, non? Sí, o que alegan sempre é que hai isto fai moito tempo que prescribiu e que hai unha lei de amnistía que unha lei de amnistía e xuzgados e xuíces que non reconocen a xurisdicción internacional, que dicen que este tipo de actividades de violencia física e torturas son crímenes de lesa humanidade, polo tanto non lle afectan estas particularidades e non aceptan isto e entonces arquivan os casos, as querelas, non? Claro, unha lei de amnistía que está funcionando como unha barreira, non? Para facer xustiza neste tipo de casos. Que, sí, a lei de amnistía, en definitiva, é unha lei de amnistía que foi feita, que debía de ser feita para os antifranquistas que estaban sufrindo pois procesos e cadea, e en definitiva a quen máis beneficiou pois foron os verdugos, a todos os torturadores e todos os elementos que funcionaban desde o réxime, non? Mencionábamos antes que esas detencións, Manuel, prodúcense apenas uns meses despois, que aínda estaba de loito, non, polo asasinato do teu irmán, non? Quería situarme naquel 12 de agosto do 75 no que a policía bateu a tiros a Xosé Ramón Reboiras, a Moncho Reboiras. As autoridades franquistas tentaron manipular e retorcer o relato do acontecido e vender como un tiroteo, non? Como un intercambio de disparos, cando en realidade foi unha cacería. Sí, é curioso, pero as tramas policiales o que querían xustificar é que eles non tuveran nada que ver naquelo, non? Entón, hai dúas alternativas. Unha que pon o certificado de defunción, que é totalmente mentira, e dice que foi un suicidio, na persecución, agachouse nun portal e alí eles estuveron vixiando e controlando e en un momento determinado escoitaron un tiro aillado querendo xustificar que se suicidara, non? <clears throat> Cousa que non é nada certo porque incluso o certificado da autopsia dice que na cabeza, bueno, eles dicen en términos técnicos que non se observa ningún proyectil na cabeza, non? E dice tamén que a causa da morte é unha anemia aguda e fulminante porque un dos disparos que ten nas costas atravesoulle unha arteria. Entonces eso produce un desangrado que lle deu tempo a meterse no portal e naquel portal pois foi donde ao final pois se produce pois todo aquela historia que contan eles de que bueno, que lle daban a alternativa de salir cas mans en alto e que demais, bueno, e contan unha película intentando xustificar que eles non foran os que causaran a morte de meu irmán, non? Claro. Que non fora un asesinato en definitiva, que fora e logo do enfrentamento armado, cousa que tampouco ten pé nin cabeza porque a causa da morte foi unha anemia porque o sangrado, que ademais se ve claramente na camisa que levaba posta, que a recollí, me entregaron a min, o pantalón, a camisa e o reloj, pois foi os seu as pertenzas que recollín eu, non? E alí se ve claramente que os únicos balazos ou as únicas marcas de bala que había eran tres impactos nas costas, non? E unha deles, debaixo da axila, se vía que estaba a camisa toda ensangrentada, porque era a que provocou a anemia esta do tiro que lle atravesou a arteria subclavia, non? A policía levaba tempo detrás de Moncho Reboiras, non era a primeira vez que o detiñan, xa se convertera nun dos activistas quizáis máis coñecidos de Galicia durante os anos 70, non? Como se xestou aquela cacería? Como deron con el e como se iniciou esa persecución brutal na que participaron ata 200 efectivos? Sí, bueno, el estaba. Bueno, perseguido, primeiro porque xa meu irmán no 72 coincideu que terminara a carreira no 71 de enxeñería e estaba traballando en Barreras, que era das grandes empresas das folgas e das movilizacións do 72. Entonces, no 72, el estuvo xa, houbo un intento de interrogalo e con outros organizadores daquelas movilizacións e folga xeral que houbo, pero como estaba cumplindo o terceiro campamento das milicias universitarias, os militares concretamente o comisario de Vigo foi a Figueirido, que é onde estaba facendo este campamento, e os militares lle dixeron que alí que non podían entrar, que non podían interrogar a nadie, que aquelo era un departamento militar e polo tanto, é dicir que salvouse daquela situación un pouco porque os militares, e se presume que é posible que algún daqueles militares tuveran xa algunha vinculación con a UMD, aquel movimiento demócrata militar que estaba xurdindo, que xurdiu en Portugal e que se estendeu logo tamén un pouco por Galicia, non? Entón, desde o 72 estaba xa na vista da policía, pero no 72 aínda debían de pensar que o nacionalismo era un pouco un movimento poético, romántico, claro, que non facía daño, pero no 75 evidentemente as cousas cambiaron, o réximen estaba nas últimas, había xa un movimento organizado con unha relación cos vascos que tamén estaban nesa loita e eran contundentes na súa actuación. Houbo asalto á comisaría de Lugo donde se retiraron kilos e kilos de documentos que permitían facer pois a documentación simulada, non, para poder alugar pisos ou mercar papel, clichés e todo aquel material que se necesitaba para facer a vida política do momento. Entonces, nese instante, evidentemente, a policía centrouse en perseguir as cabecillas deste movimento. E un dos cabecillas máis importantes aquí en Galicia, polo menos, era meu irmán. E ademais coincidiu cunha cousa moi importante, que no ano 74 foi a Revolución dos Cravos en Portugal e tiñamos digamos, un apoio real e logístico moi grande do movimento das Forzas Armadas portuguesas, non? Entón iso alarmounos moito máis. Claro, o clima exterior era favorable e quizáis, non sei se me equivoco, pero o asasinato de Daniel Niebla e de Amado Rey en Ferrol en marzo do 72 supuxo un punto de inflexión para dar paso ao que foi esa loita armada. No 72 a loita armada era moi, bueno, podía ser un obxectivo pero moi teórico porque non había organización suficiente como para plantexar estas cousas con seriedade, non? É dicir, en teoría se podía falar de moitas cousas, pero non con obxectividade. E meu irmán, desde logo, non era un aventureiro, nin era unha persona irreflexiva. Si se decidían cousas, pois eran para facelas, e no 72 non era, nin no 73, nin no 74. Bueno, 74 con a Revolución Portuguesa, pois permitiu algún tipo de facer algún tipo de proxecto en este sentido, non? E de feito se fixeron algunhas cousas, sobre todo para seguir, primeiro como autodefensa e segundo para seguir mantendo a posición política da axitación e propaganda, porque evidentemente na clandestinidade é moi difícil, é moi pouco probable poder traballar sin esas apoios loxísticos e documentación e demais, non? Pero o 72 foi importante primeiro porque foi para o nacionalismo, foi, digamos, a mecha que empezou a producir unha presencia de obreiros, fundamentalmente obreiros de grandes empresas e xa con unha experiencia. De combate e de loita nas empresas importante, non? E claro, e despois o 74 tamén foi a puntilla, non? Porque Portugal para nós foi a esperanza da libertad, da revolución e do cambio e do apoio, non? Da logística toda. O teu irmán tiña 25 anos cando foi asasinado polos franquistas e converténdose case nun mito, non? Como Xosé Ramón Reboiras se converte en Moncho Reboiras, o da perruca e o do bigote? Bueno, o nome del era Xosé Ramón. Entonces, naquela época, evidentemente, todos tiñamos un nome ficticio, non? Para evitar ser controlados policialmente. Entón, el tiña varios nomes, que chamaban nomes de guerra. El era Rianxo, porque nós éramos dunha aldea cerca de Rianxo, entón tiña o nome de Rianxo, tiña o nome de Licho e tiña o nome de Moncho, que en definitiva era o máis acaído, porque Moncho nin na familia nin no entorno próximo a el era conocido como Pepe. O Moncho pois era casi o nome de guerra, aínda que estaba dentro da súa do seu nome, non? Entonces veu casi dado por esas circunstancias, non? Todos tiñamos un nome de guerra para a clandestinidade era así de dura e non podíamos funcionar con nombres e apellidos, nin con teléfonos, nin con citas, así sin ningún tipo de criterio ou seguridade, non? Parece mentira, pero pasaron xa 50 anos, non? Sí, unha vida. Que lle debe o movimento sindical galego e Galicia en xeral a Moncho Reboiras? Home, eu creo que non lle debe nada porque meu irmán era consciente do que facía, non? E o que quería. E ao mellor o que lle debe este país é de que non evolucionara un pouco máis e mellor, sobre todo pensando nas clases populares, nos obreiros, nos mariñeiros, nos emigrantes, en toda esta xente que, en definitiva, son os pobres do mundo, non? Entonces, si algunha cousa hai que podía evolucionar de outra maneira e non sempre foi hombre, evolucionouse bastante, porque non estamos no 75, pero si miramos pa atrás si vemos un mundo como está, non só Galicia, senón un mundo, pois deixa moito que desear desas aspiracións que tiña Moncho Reboiras e que tiñamos moitos dos que naquela época pois arriscábamos a vida para facer un cambio para ben, non? E para mellor, e para que houbese libertad, e para que houbese democracia no sentido democracia do pobo, <laughs> non democracia dos que mandan e dos que teñen o poder económico, político e de todo tipo. En 2009 o goberno recoñeceu como vítima do franquismo a Moncho Reboiras, pero nos tribunais a cousa vai por a outra velocidade, non? Cree que hai marxe para a reparación das vítimas, Manuel? Home, o marxe para a reparación das vítimas, primeiro o recoñecemento, e non só o recoñecemento formal e simbólico, que no fondo o recoñecemento do 2009 foi moi importante para a miña nai e para a miña familia, pero non deixou de ser un recoñecemento simbólico, non? O recoñecemento real sería que aquelas principios e aquelas ideas que tiña Moncho e que tiña o nacionalismo galego como perspectivas de mellorar a calidad de vida dos obreiros, dos traballadores, dos pobres deste mundo, pois que foran distintos, foran pa mellor, e para mellor algo foron, pero debía ser outra cousa, non? Pois Manuel Reboiras, moitísimas grazas polo seu relato, grazas por pasarse pola ferida aberta no 36, grazas e unha aperta. Veña, gracias a ti. Gracias, Chao. Manuel. O asasinato de Moncho Reboiras e as execucións apenas unhas semanas despois de Xosé Humberto Baena e José Luis Sánchez Bravo Solla provocaron un forte impacto entre a cidadanía galega. Analizámolo coa axuda dunha das mentes máis lúcidas da nosa literatura, o escritor e activista político Xosé Luis Méndez Ferrín. Ferrín, moi boas e benvido a Ferida Aberta no 36. Hola, que tal? Moito gusto. Queríamos situarnos naquel setembro do ano 1975 no que a ditadura franquista asasinou a eses dous galegos, Sánchez Bravo e Xosé Humberto Baena. Non sei que recorda de aquel día, Ferrín. Pois perfectamente, sí. Porque estábamos vamos, a noticia correu rápida, eu non tiña relación con eles política, pero sí personal, con, bueno, con todos con Sánchez Bravo, porque estudiaba no instituto, non tiña trato, pero tamén estudiaron os outros. Humberto Baena tamén era, el tamén solo Humberto Baena, sí. Creo que pasou por o instituto, pero teño unha relación con el máis ben de barrio, personal sí, de barrio, de das travesas. Uh -huh. E levei un disgusto inmenso, no? Un disgusto colosal. <laughs> Os seus fusilamentos producíronse malia a presión das rúas e da comunidade internacional que intentaron por todos os medios frear aquela barbarie. Nalgún momento pensaron que poderían conseguilo e deter eses fusilamentos? Pois sí, porque algúns xa se tiñan detido, pero outros non. Entonces, en todos os casos, nós pensábamos que isto sería posible, digo nós, digo eu e os meus amigos, pensábamos que isto era posible, dado que era moi duro para Franco, porque o fascismo, o franquismo, a forma fascista de España, entendía que era moi importante para ela, pois, as relacións cos Estados Unidos, as relacións coa República Democrática Alemana, e as relacións cos países non comunistas ou anticomunistas na Guerra Fría. Era moi, o trato, es decir, de eles, que formaban parte do mesmo frente político. Eso, estes asesinatos legales fixéronlle moito daño, moito daño. Uns asesinatos que se produciron apenas 6 semanas despois, non, da morte a tiros tamén de Moncho Reboiras en Ferrol, un asesinato tamén rodeado dunha manipulación dun relato para tentar xustificar o inxustificable, non? Ben, o caso de Reboiras foi distinto. Reboiras era un membro dirixente da Unión do Pobo Galego clandestina, que estaba en proceso de crecemento. El estaba en cargo de dirección orgánica. El terminara a carreira de peritos aquí en Vigo, formara parte das mocedades do padre Seixas, as mocedades tipo cristián progresista de esquerdas, nacionalista, pero de carácter católico. Despois achegouse de cara ao PG por unha evolución personal, bueno, outros máis, como Xosé González Martínez González, perdón. E con estes máis novos, moi novos, nacionalistas de izquierdas, eu tuve moita relación personal a través da Asociación Cultural de Vigo, que era un centro de atracción para eles como para todas as generacións nacionalistas da cidade. Para min foi alumno meu, Reboiras. Eu sempre conto esta historia que cando en sexto curso lles mandei cubrir unhas fichas que me mandaban en dirección cubrir, e poña profesión del padre, e el cubriu non galego, dixo, mariñeiro. Pois así, e min eso naquela época, calquer rapaz chamaba a atención. Sobre todo cando eu sabía perfectamente que non era exactamente mariñeiro, non que era tiña un bar, un barco, ou que era camarero de bar ou algo así. Entonces xa estuvemos descubrín un corazón de ouro e unha vontade férrea e unha intelixencia moi conducida pola arma da responsabilidade histórica, política, no que chamamos militancia. Foi o caso de militante perfecto, non vin a ninguén así, nin con esas cualidades personales, nin con esa intelixencia, nin con esa vontade, nin con esa xenerosidade. Bueno, sí, habería pero non están perto de min, claro. Foron, desde logo, anos de moita axitación social nas rúas, non? Tamén de moita convulsión social e política coa intención de botar abaixo un réxime que xa estaba agonizante, non? Non, eu non o vía agonizar nada, non o vía agonizar nada, e a proba desa foi, no, pois que tiña medo, tiña moito medo. E o réximen tiña medo. Fíxate ti que despois do 72 aquí en Vigo, as grandes folgas que non estaban esperadas en Vigo por parte do poder de Madrid, nomearon un home que se chamaba, se apellidaba Cacho, nomeouno o caudillo en Madrid, en persoa a él, con facultades especiales sobre a policía para poder instaurar a paz social, para que non fora máis o conflito. É un signo de sorpresa e de sorpresa por algo que non se espera, xa, porque foi Ferrol, despois foi Vigo, e a clase obreira galega entrou en erupción, digamos. Foron anos nos que vostede tamén estivo moi activo políticamente, non? A finales dos anos 60, os anos 70, ata en tres ocasións, non? O detiveron en apenas 2 anos os fascistas, non? Eu creo que me procesaron tres veces nun ano. A primeira creo que foi no 67, non? Por repartir propaganda ilegal. 67, sí, tes razón. Levárono á prisión de Vigo, non? Sí. Despois dun rexistro domiciliario, despois de arrestar outros sete compañeiros, desta vez absolvérono, pero virían despois outras dúas, non? Procesáronme por propaganda ilegal. Condenáronme a 2 anos que cumplín con todas as reduccións que hai legales, non? Día por día. É curioso porque desa vez que o capturaron no ano 69, non, que collérono despois de interceptarlle un manuscrito, non, o dos Corvos a Figueira e a Fouce, que en realidade non estaba nin publicado, pero foi condenado igual por propaganda, non? Que cousas. Sí, estaba condenado antes. Toparan o que toparan, como se toparan un libro de paxariños que lle pareceran que foran demasiado vermellos ou que piaban a Internacional ou himno galego, me levarían igual. En realidad era porque estaba crecendo unha organización que era a UPG, estaba crecendo, proliferando as organizacións legales de carácter nacionalista, había asociacións culturales en toda Galicia, tiñan forza, tiñan presencia. Eu estaba no medio, eu non era dirixente especial nin nada, pero estaba no medio, tiña actividades públicas como escritor, como conferenciante. E como me dicía vostede, pois deses 2 anos de prisión, pois tivérono de penal en penal, non? Para cumprir esa condena, non? Como foi esa experiencia en prisión? Que trato recibiu vostede, Ferrín? O trato marco, digamos, como todo o mundo. Non un trato peor que outro preso, nin mellor, nin especialmente. Eu estaba cómodo nalgunha cadea, estuve cómodo, máis cómodo que noutras, pero era porque había un clima máis adecuado, pero eran todas igual, a mesma. Teño lido que vostede ten dito que cando saíu en liberdade era interiormente máis libre que cando entrou na cadea. Iso ten contado en algunha ocasión. No, sí. Bueno, é unha sensación extraña, porque eu podía ver as cosas desde un ángulo que durante 2 anos non estuvera vendo ninguén que me rodease. Eu non sei se eso pasou a algúns presos, pero sí, sempre se topan un pouco extrañados ao saír. Pero imagínate o que sería se estuveran 10 anos ou 20 ou... Non sei que pegada deixan nun eses anos de reclusión. Eu a xente que conocín así, nese caso, era xente moi alegre, con moitas ganas de vivir e optimista. Se non, morres de aburrimento e de tristeza. Imagino. Vostede aproveitou aqueles anos de reclusión para escribir, non? Algunhas das súas obras empezounas a escribir na cadea, non? Bueno, non escribí moito, algunhas cousas escribí, sí. E á saída, pois chegaron, como dicía antes, as folgas de maio e de setembro de Vigo do 72, non? Un momento tamén de moita axitación e aí creo que tivo que pasar á clandestinidade, andaban enriba de vostede seguido, non? Non o deixaban nin respirar. Non. Pois tuve que pasar algunha non sei, creo que estuve un mes na clandestinidade ao final da folga, porque me viñan buscar. Entón xa sabía que iban facer comigo. Entón estuve escondido. Pero finalmente saín porque houbo garantías. Garantías no sentido de esa actitude do réximen que en Vigo, só exclusivamente en Vigo, pois apareceu ese hombre bueno que nomeou o caudillo en persona para sobre todo para retirar casos dos tribunais, retiraron moitas personas foron retiradas da persecución. E morto o ditador chega a transición e apróbase esa lei de amnistía que acabou sendo unha lousa para todos aqueles que quixeron exixir responsabilidades aos autores dos crimes. Bueno, pois eso eu pertenezo, digamos, a un sector que está fora da lei, aínda hoxe. Que somos aqueles que non aceptamos nin a monarquía nin aceptamos o sistema actual político que queríamos un tránsito como mínimo a unha república federal e a unha república, desde logo, unha república federal é un sistema distinto ao que temos, non? Pois estamos fora do sistema. Síguese pensando, e cada vez máis, que é antinómico digamos, da noción de democracia, entre outras cosas, a existencia de un rei. Me digo máis cousas, digo, neste momento non hai libertade bueno, neste réxime, este é un réxime político, non hai libertade relixiosa, non hai libertade, non hai laicismo. Aquí ten privilexios a Iglesia Católica, privilexios notables, non? En fin, así podíamos seguir. Iso por non falar, non sei como encaixa un despois de todo o vivido, non? Pois que ningunha das persoas que participaron pois de ese réxime de torturas e de asasinatos pagasen absolutamente nada polo que fixeron. Debemos de ser das poucas democracias nas que, bueno, pois non se abriron procesos xudiciais contra eles e seguimos asistindo a diario pois a episodios de exaltación de réximes totalitarios. Non sei como interpreta vostede este ascenso da extrema dereita. Son cousas diferentes aquí, pero aquí non houbo ningunha ruptura democrática co franquismo. En Bélxica sí, ou en Francia sí. De Gaulle fixo fusilar ao director de Citroën, para poñer un exemplo. E el non era un asesino, nin era un moi formoso un xuicio. Aquí os torturadores, os policías que me detuveron a min e que detuveron a todo Vigo, pois estaban empleados despois de xubilarse todos do Corte Inglés. E á vista do público repartindo saludos amistosos, porque estaban mostrando que alí seguía estando presente o orden e que cuidadito con roubar un abrigo. <laughs> Alí estaba Baldo López Maceira, o seu director, hasta temos medo a pronunciar o seu nome, supoño que estará morto, pero alí estaba van todos eles, non vou ser realista. Aquí matáronse alcaldes, gobernadores, líderes sindicais, intelectuais, uns tiveron que fuxir, outros acabaron presos, como lle pasou a vostede durante unha temporada, non? E sigue habendo xente pois que sigue reivindicándoos, non? E que sigan aparecendo como nostálxicos do fascismo e que se negan a condenar todos estes crimes, Ferrín. Ah, sí, é dicir, o sistema nestes momentos non sigue a condenar. E se fai un pouquiño, ahora verás que fixeron unha cosa que se chama lugares de memoria histórica, de memoria democrática, no Ministerio en Madrid, supoño que serían os, vamos, sin supoño seguro, foi o goberno actual. Xa en Vigo acaban de declarar o actual Marco como un lugar de memoria histórica. Entón aí hai que poñer carteles, hai que poñer inscripcións, hai que poñer memoria de que aquelo foi o que foi, non? Foi unha prisión terrible, hasta que se encheu, se crearon outras máis no 1936. Bueno, pero tú verás como de que a pouco vai haber protesta. Cree que habería que facer máis pedagoxía, que a xente coñeza o que pasou, sobre todo as novas xeracións? Pois eu non sei se pedagogía non, tampouco hai que estar facendo propaganda, hai que simplemente dicilas, facer, si, facer, eu creo na memoria histórica, entonces hai que dicir como foron. Vamos a ver, eu non creo que todos ignoremos que a persecución dos xudeus contra os xudeus por parte dos nazis foi verdade. Pero foi verdade porque se repetiu moitas veces, eh? Se non dirían que era mentira. E aquí pois non se fixo eso. Pois Xosé Luis Méndez Ferrín, moitísimas grazas por axudarnos hoxe a facer memoria. Moitas grazas e unha aperta, foi un placer. Bueno, pois moitas gracias a ti. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a Vitoria, a Flor, a Manuel e a Xosé Luis por aceptar o convite e axudarnos a reconstruir aqueles crimes horrendos cometidos durante os últimos compases do franquismo. Moi pronto regresaremos con máis historias coma estas. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iVoox ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.